ta kere e topico cu comerciante a trece dilanti a touch hopi hende cu ta vivienda. Mi ta kere ta algo cu ta sinta na nos comunidad, ta un problema cu nos sa di dje. Anto kico nos a haci awe, pa nos e reality check, so pa bin cu vacation rental, e suceso di Aruba di vacation rental, hunto cu gobierno, di wak vision con nos por mantene cas pa e local. Anto despues ey ta un charla cu FCCA, cu banconan y pa trece tur e puntonan aki dilanti, kico ta nan visionnan, kico ta con cu Aruba mester haci, cu gobierno mester haci. E evento a bay, nos bisa, hopi mas miho cu expected, hopi hende y nos mester hasta extende horario pasobra normalmente tin poco pregunta, bo ta bisa, y awe tin hopi pregunta te cu nos mester stop pa e networking event cuminsa, pasobra ta un topico, mi ta kere, asina interesante cu mi ta kere nos por keda cu un ora mas di pregunta. A bin hopi pregunta nobo cu mi ta kere no ni pensa riba dje. Gobierno bin cu hopi pregunta, contesta nan, kico ta e plannan cu nos tin cu haci lihe, pasobra nos no por keda cu e sistema di pensa di antes mas pa housing pa Aruba, cu men gobierno bin cu un punto, pero e publico, pero bon, e comerciantenan ta un punto di preocupacion cu ta tin, cu mi ta kere ta invalsboek cu un hende pensa, batende di huurcommissie, batende di yen puntonan cu gobierno, mi ta kere di bay back over bisa, "Ey, nos tin bay pensa riba tur e puntonan aki y final di dia tur e cos ta pa drecha e housing market pa nos local, cu gobierno tin bay atende cune," cu mi ta kere ta un topico hopi bon y mi ta kere gobierno haya hopi insight, tur hende haya hopi insight ariba e topico aki cu mi a trobe pa comerciantenan, un open request: join comerciantenan, bira parti di nos, bin eventonan aki, nos tur hunto pa por yuda tur cos pa e pais di Aruba aki nan.